Buat Abang Ulun, Joko Damai. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga meminta cerita yang berjudul Purbaya Pendekar Ilmu Pancasona. Purbaya Pendekar Ilmu Pancasona. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita. Purbaya mempunyai ilmu Pancasona. Selamat menyaksikan. Hampir mau kepleset beneran ini mah. Arjun sebutan Tegalalur, tempat tinggal. Gua ada ambok si Arjun anaknya. Waduh, jago gede ambok. Kenapa? Emang masalah? Ini dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Bukan kerobong. Gua ngomong ikut-ikutan ngomong lo. Emang si Sinin. Siapa namanya? Sinin. Sinin. Buset, nama gua tak ganti dulu. Gua jagoan. Oh, jago. Jawara gua. Bener. Jangan melototin gua aja lo. Emang. Jangan sampai gua gamparin sampai ke Kamboja. Pulang lagi. Ngapain lo dari dalam gua keluar lo? Platat, plotot aja lo. Ikut uang lawat. Wah, jadinya. Waduh. Benar. Jagoan emang. Waduh. Pakai dipelototin segala. Iya. Sialan. Salah itu. Ah, Salah. salah. Iya, waduh. Bahaya. Gara-gara tukang kromong. Sinin nih. Tadi hilang kemana? Ke Pondok Jagung. Mendadak. Emang gua nggak tahu. Waduh, bahaya dok. Iya benar. Hampir aja gua ketusuk dok. Benar. Kalau gua ketusuk, panjak hilang satu. Benar. Dibawa gua ke rumah sakit. Oh, no, yang di Tangerang apa namanya? Sesada sisan. Ah, Iya. Iyalah. Rumah sakit wasada. Rumah sakit Insana Insani. Buat pilek itu. Iya, obat turun panas PA. Us us. Ya, Iya. udah itu namanya lah. Usada Insani. Ya, Usada Insani. Bisa repot gua. Benar. Golok gua begini juga bukan sembarang golok, Dok. Waduh, benar emang. Gua boleh nemu di jalanan. Waduh, nemu di jalanan. Gelap tempatnya. Ada lampu kelap-kelip. Nah, itu dia. Itu di dalam check-in. Apal juga ya. Gua kasih nama golok gua begini juga, Dok. Siap, emang ada namanya? Ada golok gua. Oh, kalau disebut namanya nurut. Kalau gua sebut namanya baru mau masuk dia. Namanya siapa? Namanya gua kasih nama si Jablay. Jablay. Jablay, Dok. Kemarin temannya tukang kromong dongdot tuh. Alamat tukang kromong. Apaan emang dia? Germo. Nggak salah. Gua panggil dulu, Dok. Gua sebut sama gua. Coba. Jablay, masuk ya. What? Ya ilah tuh si Tarmin sih ngebelah. Waduh, benar. Gua lagi ngobrol sama si Dodo dialangin. Si Martin tuh, waduh. Siapa namanya? Martin. Kita ganti aja. Gua lagi pusing, Dok. Lah, jagoan pusing. Lah, jago juga bisa pusing. Pusingnya kenapa? Mikirin calon mertua gua, Dok. Punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso kali. Itu masih Sukma di belakang mau PA. Biasanya orang Jawa mah dagang bakso. Masa gua Jawara? Calon mertuanya tukang bakso. Lah. Bukan. Habis? Tukang lato-lato. Waduh, benar. Calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bae emang nggak Pulang apa-apa. kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi, punya mantu wong preman. Maning-maning. Lancar ya. Udah lemes gua kata dia, gua cokek kali mah. Biasa main di PJ Tong nih. Iya, ingatan siaran. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagu. Bunga mawar dari kayangan. Bunga lambai jatuh di tangan. Bunga mawar dari kayangan. Bunga mawar dari kayangan. Bunga lambai jatuh di tangan. Tiada kenal menang, tidak halangan. Tiada kenal tidak halangan. Beda arti yang punya. Jali-jali jago ada lagunya. Jali-jali ada lagunya. Yang matanya jeli apa maunya? Cukup rasa arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Kerobong lagi aja diincer. Nggak mau ngomong. Limbat. Tuh, kang kerobong lagi aja tuh pelototin. Mulutnya kelemak-kelemik berdoa. Tahu gagu kali. Kepiting menyakit kerang, kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muar. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot lu. Liatin gua lu. Emang nih. Emang gua pacar lu. Gua kan cowok zaman now. Tuh, waduh, zaman now. Epret. Macet plek. Asli anak dari Rawa Bokor. Deket aja itu. Deket dari mari, waduh. Dia lah selangkahan. Tahu lu Rawa Bokor? Tahu. Rawa Bokor. Emang Dedengkot. Dari Sepatan ke sono Rawa Bokor. Ayo. Iya. Neglasari itu bener. Lu yang PA apa gue yang geblek? Terus coba terus Tom. Dedengkot Rawa Bokor lo siapa yang kenal sama Mat Ceplek? Bener. Jawara. Bener. Engkau banget. Ya. Waduh, banget. Dasar jawara. Panggil Bang Ar. Bang Ar. Manggilnya engkong. Jangan panggil engkong. Et deh. Panggil lu aja Uyut. Lebih parah itu mah. Panggil aja kalau nggak tahu Mat Ceplek Al. Al. Oh, Al Eldul. Bukan. Al Ghazali. Al bintang seneron. Iya, seneron. Itu yang ada di TV. Bintang senewan kali. Al aluminium. Iya. Iya, timbangannya berat. Tadi dari siapa itu ya? Hah? Hah? Iya. Anak gagak. Artinya namanya siapa, anak gagak juga banyak. Anak gagak. Ada Sarmi A, Sarmi I, Sarmaun. Ya ucapin lah biar berkah yang ngasih. Banyak saudara dok di kampung belakang. Bener. Dekat yang nama saudara gue Bang Kilap. Gue bernaung sama Bang Kilap. Oh iya. Siapa yang kenal Bang Kilap di kampung belakang? Bener, bener. Bu, Jawara tukang ngadu ayam. Di mana saung ayam udah pasti. Ya. Gua nginduknya sama Bang Kilap. Iya. Kawan gua. Si Arjun, Benar. anak dari Prepekan. Tuh kawan gua tuh lagi. Iya. Mat Gaper dari Cengkareng. Kawan tukang ngadu ayam dok. Cuman gua bernaungnya sama Bang Kilap. Iya. Tuh yang tinggal di kampung belakang Asem. Iya. Kemana pun gua ikut ngadu ayam sama dia. Benar. Tapi saat ini yang namanya gua ngadu ayam dok. Iya. Kawan banyak kemarin dok. Benar. Ini yang pesta. Temen gua sejalan dok. Benar. Ya, Suryadi sama Ibu Ulfa. Iya benar. Sejalan. Dok, sejalan dok. Dia jalan, gua jalan. Iya. Iya, kalau dia jalan gua lumpuh mau bagaimana, Dok? Iya, mudah-mudahan. Mandor Doer. Kawan, Dok. Benar. RW Rojak. Kawan. Benar. RW Mardi kawan. RW Sutra kawan. Apalagi orang tua Bapak Mii. Ah, itu benar. RW Demadok. Benar. Bo, orang bijak, Dok. Tadi gua lewat aja dikasih. Oh, dikasih duit. Kasih. Dikasih permen. Dikasih sama PRW Mii. Kasih sprite. Kata gua PRW permisi. Ya lewat, lewat, lewat. Itu kan namanya dikasih, Dok. Tapi sayang, Dok. Apa tuh? Kawan banyak. Rokok belum sebatang aja. Emang rokoknya apa? Ya rokok gua mah, Dok, apa be? Gico ya gico, tapi kalau gico jangan, Dok. Kenapa tuh? Asapnya bau desel. Oh. Iya. Harapan mainnya Besar. Itu mandor doer nu udah ngerokok. Ngerokok. Au barangnya nekuk kali. Iya, yang namanya Mat Cepet Guyon sudah menjadi pekerjaan. Kembali kepada inti cerita, kembali kepada benang merahnya. Yang namanya Mat Cepet, jawara saung ngadu ayam anak robokor dipanggil dedeng. Ikut bernaung sama Bang Kilap di antaranya tiga teman. Mat Arjun yang dari Prepetan, Mat Gaper dari Cengkareng. Ini hari sebelum dulu kita samperin dulu belum iya, namanya. Benar. Iya. Sebelum berangkat saung ayam di kabarnya rame ke tempat Bang Kilap. Ini hari mokir pendapat. Gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Terus yang belah sana Tom, yang belah kanan Tom. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Kirain gua mau bawa sate buat gua kali tuh anak. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, luar lu. Kawan lu. Ya. Thank you. Sepuh PA. Suara tolol. Ngomong PA. Siapa? Ya. Jorok. Lagi rame pakai kentut segala. Ngomong PA. Jangan diam aja lo. Budak kalian. Culenya lagi dangdutan kali. Lu nggak tahu napas gua Senin Rebo Kemis, Senin Rebo Kemis kali. Emang yayasan? Hai? Senin Rebo Kemis, Senin Rebo Kemis lu. Dia tahu ke yayasan, Dok. Gua rasa bininya tukang ngambil yayasan nih anaknya. Dulu. Napas gua pada ngayap. Ngayap kemana napas? Ah, gua juga bingung. Punya kaki enggak? Kelayapan. Lu ngaku temen kentut. Apaan lu? No, temen mah tadi tuh kayak bosku. Kayak abang tuh. Tuh. Tuh, ponakan. Maya Gemoy. Tolong dong di tap. Udah ngegip tuh. Ambil, Kak. Ucapin dari abang tadi yang ngasih rokok juga, terima kasih. Iya, yang namanya pemberian teman, saudara kecil besarnya nikmatin, bersyukur. Mati. Ucapin, walaupun kumis kita kayak peteng juga pakaian hitam, bismillah mah bisa, PA. Emang gua layangan? Buset kumis kayak peteng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa fi syukurillah. Wa fi syukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Karomi, kalau ada tambahin lagi ngapa? Itu macam lamitan, PA. Lah? Bukan tuh abang kita. Tuh abang tuh. RW tuh. RW MI. Terima kasih Pak RW. Semoga biar rezekinya berlimpah. Sepak tuh. Baru rokok. Baru rokok. Dikit lagi ntar buat lu dikirimin. Duit. Kurung batang. Mau lu kurung batang. Kan megelin. Enak tuh. Enak tuh. Enak kentut dikirim kurung batang diiringinnya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Enak tuh. Gua yang diiringin nama kurung batang, ntar lu di sampai di makam lu ya yang dipendem ya. Ye, pan begitu lu PA. Mana ada lu yang digotong masa gua yang dipendem. Lu kan sama gua berteman sehidup semati. Sehidup semati. Boleh dikatakan lu mati gua hidup. Ye. Itu mah bukan sehidup semati. Kalau sehidup semati lu mati gua mati, ntar mayat lu siapa yang gotong? Siapa yang gotong? Lah iya, salah satu kudu hidup. Sebab mayat lu kalau nggak ada yang gotong nggak mau orang kampung mayat lu bau. Bau apa gua? Lalu sama bapak lu aja, bapak lu ditabokin. Siapa? Jodar lu. Lu jodar, PA. Kena rahasia ilahi lu. Lu, buset. Ono bapak lu si bosnya sampai sekarang tapak gara-gara domelin lu belum pulang-pulang. Sebenarnya mah kemarin aturan udah bisa manjak lagi. Sebenarnya udah bisa manjak lagi. Gua geli dok. Cuman orangnya bandel. PA lagi satu dibilang. Angkunya mah gede dok. Atik mah. Emang. Seminggu namanya dok. Wait minggu. Hari Senin kajian masuk waktu. Masuk keloyok. Begitu enggak apa enggak? Begitu bayarannya 6 juta. Gede amat ya. Habis. Udah. Lo jodar lo. Boleh dikatakan kita jawara, Jun. Jawara. Siapa yang gak kenal kita? Siapa yang gak kenal kita? Lu? Gua. Walaupun kecil jawara tukang adu saung ayam. Tukang adu ayam. Boleh dikatakan di prepetan siapa yang gak kenal lu? Segala lur. Lu udah pindah lagi aja anak dia. Lu nya yang geblak. Gua keluar ngomong segala lur. Buset. Tahu-tahu diganti prepetan. Emang tegalalur lu? Tegalalur, geblak. Oh, jadi yang di prepetan mau ngontrak sih lu ya? Iya, beda bini itu mah. Enggak bayar-bayar diusir jadi begitu. Yang diomongin udah PA. Boleh dikatakan lu anak Tegalalur. Anak Tegalalur. Gua anak Rawabokor. Anak Rawabokor. Siapa yang kenal gua? Dari ujung ke ujung kenal gua, kita tukang adu ayam. Tukang adu ayam. Teman kita anak Cengkareng Bang Mat Gaper. Iya. Sebab kita nginduknya di Bangkilang. Nginduknya di Bangkilang. Anak kecil lagi nyari emaknya. Gua sampai kaget. Terus. Boleh dikatakan kita Jawa Barat tukang ngadu ayam. Benar. Induk sama Bang Kilap berapa lama? Berapa lama? Walaupun kita seorang Jawara. Iya. Boleh dikatakan terkenal, tapi kita taluk sama Bang Kilap. Iya. Sebab apa kata dia kita turutin. Kita turutin. Lu tahu sendiri kan? Iya. Hah? Yang namanya si Purbaya anaknya kecilnya. Kita tahu sekarang kan kabarnya mondok tuh si Purbaya. Lagi pesantren sekarang. Begitu walaupun bapak Jawara. Bapaknya Jawara, anaknya tak. Nah, jangan lepas. Anak harus pinter ngaji. Iya. Pinter sekolah itu. Iya. Ini hari jangan lama. Maksud lo? Di rumah tangga gua. Kita berangkat. Kita berangkat ke rumah Bang Mat Gaper. Oh, kita berangkat ke rumah Bang Gaper. Ini kan malam Senin besok nih. Iya. Gua kabarnya kan ada ngadu ayam. Iya. Apa salah kita nyamper dulu? Ayo dah. Ayo, berangkat jalan luar. Baik nih. Berangkat ke Cengkareng. Tengok kawan yang paling tua Bang Mat Gaper. Berangkat dari. Si Gaper anak Cengkareng. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua ngantri nasi goreng. Jangan pada mesem lo. Gua dupakin satu persatu sampai ke FM 7. Paling beken. Benar. Cengkareng, Tegal Alur, Rawa Bokor, siapa yang gak kenal gua? Benar. Biar gua dikata orangnya kecil punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Juara. Benar. Ngadu ayam, main koprok, main kartu nggak pernah menang. Bukan juara. Kalah terus. Sekalinya menang digerebek kram dada. Gua sampai kaca pirit lari. Kalau gua pikir dok, hidup kalau sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Mau pulang, pulang kemana? Bapak kagak, mak kagak. Onok jago. Ke bini-bini kagak, rem dada. Bini enggak? Kagak. Itu yang gemuk siapa? Buat subuh itu mah. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Jangan ditiup. Gua takut selempangnya tiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Menyendiri. Makan sendiri. Makan sendiri. Nyuci piring sendiri. Waduh, kayak angka satu aja. Kayak angka satu. Caca Handika. Caca Handika. Ketidur-tidur sendiri. Tidur sendiri. Sendiri. Itu kemarin bangun berdua. Iya, tidur sendiri. Bangun? Kalau bangun berdua. Berdua masih apa? Iya, kemarin dulu. Waduh, benar. Waduh. Iya. Kawan gua ada Dari merah-merah bos Nana. Bener, bener. Sekarang mah dia jadi bos gor kulinya. Udah lama belum ketemu. Iya. Gua salah gang. Bukannya masuk ke rumah Suryadi, gua masuk ke rumah si Suryana. Atau itu mah tetangganya. Begitu gua intip, apa itu remeng-remeng lampunya? Persis kayak di kampung gua toh. Aipe. Lu tahu aja Aipe. Tempat bupakan lu ya? Tuh, tukang bohong. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Duda keren banyak duit. Gendang. Tukang gendang di laut. Main di kampung pisang juga sampai kepisangan dia bilang. Kata, gua nungguin dia rokok gua habis 4 batang sih. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya tuh? Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Benar dia mah. Panjang gua pemelengker. Tukang keromong? Beda sama tukang suling. Tukang keromong. Tukang keromong? Iya. Bukan, gua mah tukang suling. Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Lu ngatain gua lu. Emang kagak boleh? Bayar lu dari kantong gua. Bayar lu ya. Gua tagih lagi aja deh. Bayaran gua digunting lagi, gua kempesin motor lu. Main motor sih. Omong punya omong, gua punya kawan dua. Si Ceplek berikut si Arjun. Tapi gua masih di bawah naungannya Bang Kilap yang tinggal di kampung belakang. Dia seorang jawara ngadu ayam. Siapa yang gak kenal Bang Kilap? Ah, baik ini hari. Belum tunggu kawan Mat Ceplek dan Mat Arjun sampai. Saya mau gerakin pendapat apa jadi. Oh. Cukup. Kalau ibarat menghitung gak ada yang ganjil. Belum berangkat sampai saya ke tempat Bang Kilap. Tunggu kawan kapan sampai. Nih udah sampai. Ini Cengkareng ini, tuh lihat. Kita udah nyampe Cengkareng. Itu Cengkareng Lebak yang dulu sawah mulu ini. Terus bagaimana? Lah kita jawara, Jun. Kita jawara. Kita bukan mualaf mualif kuluk salam alus ke rumah temen. Berarti kita tes sama kita. Tapi yang namanya jawara, assalamualaikum, nongol mukanya pukul. Coba pendapatnya masih awas enggak? Ya udah, lu belah sono dah. Gua nungguin. Lu tungguin. Jangan kemana-mana lo. Mau kemana? Gua belum dikasih duit. Assalamualaikum. Saya bang. Siapa? Arjun. Jangan ganggu gua. Emang kenapa? Gua lagi makan pecel. Pecel ayam. Pecel lele. Habis pecel apa? Tikus. Luar dah bang. Lu di luar. Iya. Coba gua tempo. Tempo dah. Setan. Mana gua lagi meriangin main pukul aja. Kalau kata gua lu ngomong doang lu. Cabutin golok lari, juara kentut lo, sundul. Kalau gua putus, leher gua mau ganti emang lo. Gua bawa lo Kemana? ke rumah sakit Tangerang. Apa? Insana insani. Ganti apa lo? Udah tungguin. Gua tungguin. Bang. Keluar, Bang. Oh, wadanin. Jangan disenggol-senggol mah. Atau orang sih lagi berdiri diam disenggol-senggol lu. Atau pun mesen katanya, ini ntar senggol-senggol. Ayo nih, ngomong doang gede lu. Golok gua disuruh sundul lu. Lalu lu sama temen lu nyabut golok, Bang Gapir nyabut golok, emang gua maling ayam. Geblak. Panggil lu. Bang. Bang. Kalau bukannya kawan lu, gua bikin pisah pala sama kaki lu. Atau nyampur mau bagaimana pala sama kaki? Gua ngeliat Bang Nana, sebab kawan gua dari merah-merah baru ngeliat lagi. Saya Bang. Kenapa? Oh iya. Sama yang tuaan, nggak boleh. Si Arjun kemana? Itu si Arjun Bang. Sinilah. Panggil dong. Kemana gua rep-rep lu kagak datang? Rep, arep-arep. Dia yang ditunggu. Buset, rep-rep. Ini mentang-mentang pengantin baru nih anak nih. Kenapa? Mata lu bikin ngeri apa aja itu. Bininya mah cakep tuh anak, cuma palanya gepeng. Oi, Bagaimana? lo jelek amat, Jun. Ini bini saya yang geprek. Itu bagaimana cakepnya kalau palanya gepeng? Bininya emang masih bener. Masih itu anak kebon lo. Yang anak menenok kali ya? Anak kebon lo. Oh, masih bener lo Jun sama bini lo? Itu yang pakai masker mulu. Itu yang ngomong hele hele. Udah, jadi ngomongin. Malu. Udah, ngomong bini lo. Ngomong, PA. Ini lagi ngempanin telur mek mek. Telur apa? Mek mek. Si Ceplek kemana, Jun? Kentut orang di depan sini. Iya, gua nggak kelihatan. Ini begini, Bang. Oh iya, besok begitu pakaian bini nggak ada yang utuh. Iya. Kenapa? Datangnya saya ke tempat abang. Iya. Boleh dikatakan kita bertiga jawara. Jawara sama juara lain. Beda. Kalau juara tukang main koprok. Iya. Jawara tukang jalan di mana hubungan banyak. Nah, itu. Iya. Orang apa lu? Bang Doger biar berkah. Lu biasanya datang ke rumah gua, Iya. bawa martabak gua loyal. Kenapa sekarang lenggang kangkung? Lah kan tahu sendiri Bang keadaan. Niat mah niat nih saya nih. Sama si Arjun mampir di Villa tadi mau beli martabak Bangka. Terus? Cuman kacangnya habis. Apanya habis? Kacangnya. Gua mah nggak apa-apa, nggak doyan kacang nggak. Cuman yang ada kacang demek. Jadi kacang demek. Abang doyan? Itu yang diselipin. Ini begini Bang. Ya. Alur kita kembali pada jalannya. Betul sekali. Yang namanya kita jawara. Boleh dikatakan tukang jalan. Betul. Siapa yang kenal kita bertiga? Iya. Abang, saya, Arjun. Betul. Coba kita nginduk sama Bang Kilap. Sama Bang Kilap. Apa kata Bang Kilap? Kita harus tunduk. Nah. Sebab lama sekali kita ngikutin Bang Kilap. Ceplek berikut Arjun. Itu. Ini hari lu di rumah tangga gua jangan perlu dihormatin. Sebab kue lebaran juga udah habis. Udah, masih ada saya makan kelapa di belakang. Emang lu mah doyan. Ini hari kita jangan mencari uang di jalan. Lu berdua ikut gua ke tempat Bang Kilap. Ini Bang bukannya wayanya lagi kita cari uang di jalanan. Ah. Hah? Sekarang kerumputan udah pada bisa ngomong Bang. Nah. Hah? Kita berbuat besok pagi udah pasti ditangkap. Nah. Kita mau buron-buron kemana? Iya. Udah nggak ada zamannya selain kita nginduk sama Bang Kilap. Nah. Didengar, besok hari Senin kita kan ada saung ayam. Begitu juga gua dapat kabar dan berita. Tuh. Kalau kita hidupnya bertiga nggak sabar bakal menderita. Itu. Bang Kilap punya ayam jago diadu nggak pernah kalah. Abang tahu. Nah, kita samper Bang Kilap. Nah. Kebetulan besok hari ada jabung ayam. Itu betul Bang. Mau tidak mau Bang Kilap kita bawa ke tempat jabung ayam. Udah pasti. Yang namanya kita tahu ayam Bang Kilap. Iya. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang. John, ini hari jangan lama. Ayo kita berangkat. Saya jalan duluan Bang. Iya. Baik berikut kawan. Kat berkat saya berangkat. Pakai kerudung, mata meririk kaki kesandung. keturunan Haji Soleh yang diam di gunung di Bogor kampung saya mah. Beken ilmu penemu sampai pemakai ada di saya. Apa rontek segala dok, gua punya ilmu. Wah. Anak murid gua mal pepojok dok. Waduh, lagi mojok aja emang. Iya. Makanya orang mah hidup kudu pinter. Bener. Yeah. Kalau kagak pinter mah duh, zaman sekarang dok. Iya. Susah. Tuh. Diam di Bogor bukan sebulan dua bulan. Bener. Bukan setahun dua tahun. Udah nggak kehitung tahunan mah. Mau lu ngitung tahun? Iya. Hah? Apa tuh? Satu kali lu mau ngitung tahun. Habis. Palu. Haji Soleh mah muridnya banyak ya? Banyak. Ada yang tapak. Tuh. Iya. Kayak Mualim Acip aja tapaknya tuh nggak bangun-bangun dia mah. Atuh. Iya. Sila ya buat bangun. Bukannya kebanyakan ilmu keberatan peler. Ayo, gua sampai ke situ-situ loh, Dok. Iya. Aduh. Aduh. Masya Allah. Ini sebab gua masih istilahnya nih anak murid gua satu yang benar-benar nuntut ilmu. Iya benar. Siap. Tuh si Purabaya. Wah, benar. Udah alhamdulillah kalau dia mah. Kalau si Purabaya mah ilmu apa juga Pancasona dia udah kuasain. Waduh, benar. Ya. Coba lu tahu nggak lu ilmu Pancasona? Sona. Iya. Sona tukang ulek. Ilmu Pancasona bukannya sona tukang ulek. Aduh. Dan sona tukang gado-gado. Itu mah sona orang beling begitu mah. Itu si Purabaya yang udah tetap di sini yang memunyakan ilmu Pancasona. Mangka dok, lu juga gak punya ilmu Pancasona, takbur. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam. Waduh Purabaya. Iya. Hormat, Mak. Benar. Wajib. Iya, Purabaya. Ada apa sih Wajib? Bicara sendirian kayak orang gak karuan Wajib. Gua lagi ngingetin ilmu. Tuh. Yang mana banyak ilmu gua turunin kepada anak murid gua. Nah lu juga Purabaya udah nguasain ilmu Pancasona. Tahu lu istilahnya punya ilmu Pancasona? Wajib. Sebenarnya Purabaya ingin berbicara dan berterima kasih sama Wajib. Iya. Dari kecil Purabaya dididik sama Wajib. Betul. Dititipin sama Wajib walaupun orang tua saya Bapak Kilap adalah seorang juara. Iya. Tukang adu ayam. Tapi saya bersyukur orang tua saya bisa apa bahasanya menitip saya di Wajib Soleh. Iya. Ya mungkin sedikit banyak juga apa yang saya dapatkan sama Wajib. Saya berterima kasih sama Wajib. Iya. Dengan adanya didikan Wajib saya bisa mendapatkan apa yang saya utamakan dan saya inginkan. Iya. Dari ilmu dalam serta ilmu luar yang Wa berikan kepada saya. Oh. Sujud saya Wajib sama Wajib. Alhamdulillah kalau lu dong udah menerima apa adanya di Wajib ini. Hah? Siapa bapak lu mah juara? Hah? Tuh bagus biarpun juara. Hah? Tempo-tempo anak bapak haji, anak kiai, larinya ke tukang koprok. Bapaknya juara juga kalau dia menuntut ilmu. Anaknya di pesantren adanya. Nah, maka dari itu Haji. Sekali lagi tadi Purabaya sudah katakan dan saya mengucapkan ribuan terima kasih sama orang tua saya Bapak Kilap. Walaupun kenyataannya bapak saya memang seorang juara, tapi saya bisa dididik dititipkan di sini sama Waji. Alhamdulillah. Yang tadi dikatakan pula Waji, saya berterima kasih ilmu agama, ilmu luar maupun ilmu dalam untuk membantu orang-orang yang lemah Waji sudah berikan kepada saya dan saya pun terima kasih. Nah ini mah begini, Kurawaya. Iya saya Waji. Sebab istilahnya nggak tahun mana ini udah wayanya lu mau turun ke gunung ke bawah ini. Harusnya sekarang gua mau ngeliat pendapat-pendapat lu. Kalau kurang juga wah tambahin lagi. Jadi Waji telah berpesan amanat kepada saya. Niscaya kalau saya sedikit banyak sudah mendapatkan amalan-amalan yang dari Waji berikan kepada saya. Ilmu dalam maupun ilmu luar. Apalagi yang boleh dikatakan tadi Waji. Sedikit banyak Waji sudah memberikan ilmu yang dibilang ilmu kanuragan, yaitu ilmu Pancasona kepada saya. Saya pun tidak tahu apa arti dalam daripada ilmu Pancasona yang diberikan Waji kepada saya. Nah, kalau juga ilmu Pancasona, yang penting jangan kita nggak bohong sama orang. Jangan takbur kita punya ilmu. Terus? Tuh seandai katanya Pancasona itu, walaupun kita bisa dibunuh orang, bisa pala kita dipisahkan. Hah? Kalau itu diurukin dengan abu juga, darah kita ini masih mengalir. Tong bisa disambungin lagi. Itu kekuatannya Pancasona. Jadi ilmu Pancasona yang wajib diberikan kepada saya adalah satu amanat untuk membela kebenaran. Andai kata saya dari beberapa tubuh saya terputus, mungkin akan bisa disambungkan kembali selama darah itu masih menetes. Yang penting istilah darah itu masih basah. Masih basah. Buntung tangan-tangan dimanapun bisa nyariin awak kita. Pala buntung, pala pun masih bisa nyariin badan kita. Tapi pesan dan amanat dari Wa Aji mungkin saya akan junjung tinggi. Kalau bisa siapapun tidak ada boleh yang tahu tentang adanya ilmu Pancasona Wa Aji. Jadi ini hari saya sudah diizinkan untuk turun gunung begitu Wa Aji. Nah istilah sekarang sebelum lu turun. Bapak Aji juga pengen ngeliat pendapat lu, takut lu udah lupa. Oh, begitu. Ilmu dalam sudah cukup, sekarang gua ngeliat istilah permainan-permainan lu adalah yang ilmu luar. Baik, Kalau Wajib. juga kurang pendapat, Bapak Haji bisa tambahin lagi, baru lu turun gunung. Kalau memang itu adalah perintah dari Waji, untuk menyampaikan apa yang Waji berikan kepada saya ribuan terima kasih sujud ini hari Purbaya akan coba Waji. Maaf kalau saya telah lancang sama Waji. Itu memang harusnya begitu. Kalau bapaknya kurang lincah, kurang tepat, nah Pak Haji tambahin lagi. Ini rasa Pak Haji sudah cukup, tidak kurang sewaktu apa. Jadi maksud Waji? Iya. Nah sekarang udah wayanya, lu jangan diam di sini lagi, harus lu turun gunung istilahnya. Lu bela kebenaran. Yang mana penjahat-penjahat itu harus dibasmi adalah sama ini. Cuman satu, Papa Haji ini amanah. Lu punya ilmu begini jangan tak kabur, gua jago. Nggak usah. Kita lah bodoh-bodoh mana aja. Jadi tidak boleh dibawa sombong Waji. Tidak boleh dibawa sombong. Waji. Ya. Kalau memang ini adalah satu amanat dan daripada titah Wa Aji. Ya. Untuk menyampaikan pesan dan amanat Waji. Ya. Hari ini Purbaya undur diri pamit Waji. Ya. Tapi adalah satu ucapan dan kata soal ini Purbaya merasa sedih Pak Haji. Nggak usah lu yang telah Pak Haji berikan kepada saya. Saya paham dengan ucapan Pak Haji. Tapi yang menjadi ingatan terhadap Purbaya sama Wah Haji, yang selama ini telah mendidik Purbaya dari mentah sampai hingga matang, hingga berpisah sama Pak Haji. Ini kan istilah kita meneruskan ilmu kita, membela kebenaran, membasmi kejahatan. Oh? Itu sudah wayangnya kita alal yang berjalan. Baik, Haji. Walaupun berat rasa Purbaya untuk meninggalkan Wah Haji, tapi apa boleh buat karena ini adalah satu amanat dan titah dari Wah Haji. Jadi kalau umpamanya kita berat dengan berat, ini masyarakat tidak ada beresnya di kampung ini. Iya. Ya. Kalau begitu, Purbaya mohon doa dan izin dari Pak Haji untuk menyampaikan titah dan amanat dari Haji. Supaya berkah selamat. Amin. Hati-hati lu di jalan itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pun begitu juga adalah ditinggalkan sama si Purbaya. Tapi di hati saya sedih. Air mata saya jangan sampai turun dari mata saya. Walaupun di hati saya rasanya sedih. Baik, saya tunggu bagaimana kabarnya adalah anak murid saya yang turun dari gunung ini. Saya ayam bunyinya tekukur. Ayam hebat itu namanya. Ayam gua si Gambar namanya. Waduh, si Gambar. Pernah diadu di Bodeman Bentek. Tekukur, uduk, uduk. Tuh, waduh, benar ayam. Sebetulnya gua ini lagi bingung. Bingung kenapa? Bini gua yang tua mampus. Ya. Mati. Yang namanya siapa? Namanya si Sani. Waduh, Sani. Sakit apa itu? Sakitnya kena flu babi. Waduh. Waduh, flu babi. Punya anak dua. Oh, iya. Satu si Purbaya gua lagi pondokin di Serang. Oh, pesantren. Iya. Yang satu perempuan ada. Perempuan. Udah gede. 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng itu. Gua sekolahin ke negara kincir angin. Waduh, negara kincir angin di mana itu? Lu mana tahu, ke kampung belakang aja keder. Iya. Waduh. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong, namanya siapa? Namanya? Iya. Iya, lahirnya hari Selasa. Oh, hari Selasa. Untuk urusannya hari Rebo. Hari Rebo. Gunting rambutnya hari Jumat. Hari Jumat. Jadi gua namain Sarboa. Waduh. Sarboa mah jalannya miring. Lah cakep anak gua kemarin yang lancong bawa sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu? Nggak tahu, kakinya rada iyan sih itu. Waduh. Masa iya anak jagoan ngelancong bawa sepeda? Iya, berani-beraninya itu. Nggak ada mama malukan. Waduh. Ayo Parto aja. Sarwa! Waduh, iya benar. Waduh, Sarmoah ini ya. Waduh. Lu kenapa ayam baba nggak diempanin tadi? Ayam baba? Ayam baba ngorek-ngorek mulu. Orang mah kasih nasi goreng campur. Campur apa? Campur lumpur kayak apa? Ngapain di dalam? Anak mak. Anak gua cakep ya. Waduh, benar. Iya, Waduh. emaknya cakep, emaknya mah pedok. Ai. Emaknya pedok diceritain. Kenapa itu pedoknya? Gara-gara lahirnya dia ini emaknya ya. Iya. Kalau gua mau tidur sama emaknya gua mabok dulu. Oh, karena kakinya pedok. Iya, orang pada mabok apa kan dikaca. Iya, benar iya. Waduh, Sarmo emaknya pedok. Emaknya pedok gua berembut sama tukang eretan emaknya. Ai, eretan mana? Eretono, kajangan. Aduh. Ngapain di dalam? Mak. Hah? Mama. Anak gua rada idiot. Ai. Iya benar juga itu. Kenapa? Tadi Nong kan sekolah, Pak. Iya. Tapi Nong disuruh pulang lagi, Mbak. Kenapa lo? Berantem sama temen lo? Nong ditagih bayaran. Ayo, ditagih bayaran? Nah. Anak jagoan mah nggak bayaran. Loh? Lah udah gua rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak murah juga bayaran. Anak jagoan nggak bayaran. Anak murah juga bayaran. Oh bayaran? Iya. Hari apa lu masuk? Senin, Mbak. Bilangin sama guru, laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bu, besok bulan 3 dibayar. Tuh, bulan 3, Neng. Tenang, Neng. Bulan 3, Pak. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret. Bulan 3, bulan Maret, bener. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Iya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Iya. Sampai lindung bapundung juga nggak ada itu. Sarboa. Ya, Pak. Lu kudu ngaruh masa, malu udah maiti. Maiti mana ini? Sayang dong, abang lu di pesantren. Abang Purbaya? Iya, lu ngikut ke rumah bini bapak yang muda ya. Enggak ah. Gua udah kawin lagi, Dok. Oh, kawin lagi sekarang? Ini gua ngelongok anak kemari juga. Oh, bini gua iya. ada kawin lagi gua. Waduh, dasar Jawa. Gara-gara perebut. Perebut sama lurah? Bukan sama anjing. Ai. Baba. Hah? Baba mau kawin melulu. Atuh malu kagak gua siapa yang ngurusin makan, pakai. Ilok lu mau netein baba. Emang masih doyan? Hah? Masih doyan. Ya, gua nyot aja. Bang. Hah? Atuh Nong juga pengen kawin, Bang. Oh. Lalu kemarin ada yang mau, lu pakai nolak. Siapa, Pak? Itu tukang bakul. Orang mana? Orang Curug. Tukang bakul berhenti nawar-nawar didemenin sama dia. Ai. Jangan-jangan lu usaha bantuin baba nanti di rumah bini muda. Lu kan di sini nggak ada yang ngerawatin. Bener, Neng. Jadi Nong usaha. Ah dong. Nyari duit. Nyari duit. Nong pengen dagang, Pak, boleh? Nah, bener ini. Dagang apa, Nong? Genjer. Jangan yang berat-berat, Pak. Atuh yang enteng mah kapas, torek. Nong pengen dagang enteng, duitnya banyak. Oh, iya. Boleh nggak? Dagang apa, Nong? Maksudnya modalnya kecil, untungnya gede. Iya. Nong pengen dagang kacang basah, Pak. Dagang kacang basah? Emang kacang ada berapa rupa? Ada 3 rupa. Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Tuh, kacang demek yang mahal betul. Oh. Lu mau dagang kacang yang mana, Nong? Yang basah, Pak. Waduh, jangan dijual sama orang, Nong. Mendingan bapak yang bayarin. Emang masih doyan? Begarot tuh kacang. Ya, tak. Jangan dagang kacang. Tak. Pak. Terus Nong jadi apaan, Bang? Lu cari duit yang ringan, tapi dapat kantong banyak. Ah. Nong jadi biduan, Pak ya? Nah, bener itu. Apa? Biduan. Apa? Biduan. Bih. Lah, biduan. Ntar disawer duitnya banyak. Najis gua punya anak jadi biduan. Lah, emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki udah mau mampus diambil. Biduan anggap aja perampok secara halus. Bener. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot juga. Biduan mah kejam. Emang kejamnya? Jangan jadi biduan. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok ini baru nih. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Pak? Lain, kalau biduan menyengsoek mulut atas. Oh. Yang ini, Pak. Waduh, ditunjuk. Kalau dongdot, Pak. Lu rasain aja, apalagi ketemu orang Ambon. Waduh. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati, bareng gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Ai. Nggak tau orang lu William. Udah. Pak. Ah? Aduh, terus senang jadi apa, Pak? Lu pesantren kayak abang lu di sono. Nah, bener nih anak perempuan mah. Emang ada. Kalau nanti kalau babak kenapa-napa kan kalau anak pada bisa belajar mah babak harapan gede, no? Bener. Emang ada yang bagus, Pak? Pesantren bagus. Di mana? Di mana pesantren yang bagus, Dok? Kali Jodoh. Ayo. Nah. Oh. Yang dekat ada? Yang lebih bagus lagi. Pondok Jago. Waduh, jangan dong. Itu bukan pesantren, itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah nggak kuat jalan baru udah diboksi. Kalau nggak kuat jalan, oh, tak tak tak. Ada di sono di sekarang. Ada, Pak. Ya. Nama Pak, namanya pesantren duduk apa pesantren kalong? Pesantren yang nggak pulang-pulang, Pak. Oh, pesantren duduk. Ya. Kudu bawa beras 2 liter sama bebek laki 1, perempuan 1. Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau nggak nelor? Udah aja nggak makan. No? Iya, Pak. Belajarin ilmu Bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Iya, kebo-kebo. Iya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Lah, perempuan diajarin pukul. Siapa tahu malam minggu dia datang ke Tanjung Pasir jalan-jalan. Kenapa? Diganggu anak pang. Ay, anak apa? Pang. Ay, coba sekali lagi. Pang. Ay. Emang ada? Ada, yang nganti-ngantinya kayak pelek sepeda. Motornya segala aqua banyak ada kali 200. Ya ada gue di terajang dia sampai kesewan. Yang kaget? Iya, yang itu terajang dia. Sawan bukan hewan. Oh, bukan kesewan. Lu liatin. Iya, Pak. Liatin nih kalau diajarin nih. Anak laki perempuan sama aja. Iya, Pak. Belotot mata lu. Iya. Lu lihat. Iya. Baba boleh dikatakan belajar ilmu. 40 hari 40 malam Baba nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Uduk. Gurih cuman. Lain uduk mana daun salam tuh. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA gitu. Coba Bapak lihatin. Iya, Pak. Waduh. Dua. Ulang. Nah, tuh modalnya udah ada tuh. Waduh. Apa jurus di bawah ngenti dulu? Kan Bapak yang ngajarin. Dasar kata emaknya donglot tadi. Lagi, sekali lagi. Ya, Pak. Jangan lempeng tangan. Diperiksa. Tangan pada keriting begini. Males yang bedongnya lagi kecil pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan lempeng. Bapak boleh megang tangan lu, no? Iya, ke sini. Boleh kali. Ay. Atau Bapak jadi panjak gimana senang. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati Bapak bisa melotot, no? Bisa jadi. Boleh kali. Sedikit. Ya ilah, banyak nggak boleh kali, no? Iya. Masa iya jagoan nangis? 1, 2, 3. Waduh. Oh, Bapak kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Tahu aja itu habis semangkok. Jengkol di atau ke tangan-tangan bau. Wah. Coba nyekek. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Bener. Di situ banyak kabel bebet, no. Iya, itu barang berbahaya. Aku kesetrum. Enggak, Pak. 1, 2, 3. Waduh. Ih, kenapa itu? Bau kabel kebakar. Emang ada kabel kebakar di situ? Mungkin ada. Iya. Tarik. Serboa. Ya, Pak. Baba ini hari mau pulang ke rumah cing lu yang ada di sana, ya. Bapak mau ke sana? Iya, lu di rumah aja. Ayam Baba mana tadi? Baba besok ada undangan ngadu ayam. Iya, lu ayam ngompol. Ada gak lu? Si gambar itu. Si gambar. Udah 3 kali menang lo. Iya benar. Iya. Bapak mau berangkat ya, Nong ya? Mbak, Nong tinggalin duit, Mbak. Kemarin Bapak usah kasih lo 70. Waduh. Tuh buat beli empan si gambar, habis. Anak boros nih anak nih. Waduh, benar. Tuh sayang orang tua mah. Kalau nggak sayang, lu bilang. Waduh. Mbak. Hah? Ini duit apaan, Mbak? Itu 50. Iya, 50, Mbak. Jajannya irit ya, Nong. Iya. Jajan apa, Pak? Tahu bulat. Digoreng dadakan. Mana lewatnya mau menggerib, gua baru rebah doang berisik tukang tahu. Aduh, kata gua bang, kesonoan tahu bulat. Goreng dadakan, bikin kencang. Masuk. Iya, Bang, Nong masuk, Pak. Bye-bye. Kalau ada yang ngacung, lu bilang Bapak. Iya, Pak. Masuk, masuk. Ingat tuh, goceng-goceng aja. Iya, goceng-goceng aja. Gua anak betulnya gua sayang. Bener. Abangnya gua pesantrenin di bagian Serang. Iya. Si Probaya. Gua takut nantinya dia pulang kemari nggak ada gua, dia nyusul ke sono. Iya, bener. Gua kunci rumah gua. Kunci dah, kunci. Kecepet. Berangkat ke rumah istrinya. Halo, halo, halo. Halo, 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 woi. Buat Abang Lote, buat Abang Ungut yang punya gedong mainan. Nyeri-nyeritain Abang Ungut, jari hati banget teh, ditambah rasa. Ayo deh, nah. Nyeri hati ditambah dateng tak pernah Cemplung. Nah, ayo kene ta. Nyeri hati ditambah dateng Enggak. Sial kali. Katanya mah gue maling ayam kali di gerbang. Panjak nggak ada yang semengga. Hei, botak. Giliran kehujanan dia begitu gak ada bekannya karuan. Apalagi tukang kenang nih. Dasar deh. Ayo terus. Asik. Nah, dari tadi. Nah, euy. Sampai pagi gue tungguin. Sedap. Asik. Mati gua. Kayak jablek kegencet mobil. Ngeunah euy. Botak lu. Sial. Banyak aja kehujanan aja begini error. Sial. Ku lagi wawawe.